Dyma uned 8. Yn uned 8, da ni'n adolygu, revise, popeth wnaethoch chi yn uned 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dim ond 2 beth newydd. 1. Gai, may I. We will do more of this later, but for now, cofiwch. To answer gai, you say cei, na chei. I ffrind neu blentyn, for a friend or child. You say cewch, na chewch, if you are being formal or don't know someone. Fel hyn. Dyma Cira. Mae Cira mynd i helpu. Gai, Baned. Cei, dyma ti. Diolch. Gai brynu car? Na chei. Rwan, mae Cira yn gweithio mewn caffi. Dydy Cira ddim yn nabod fi. Cira doesn't know me. Iawn? Gwrandewch. Gai espresso. Cewch. Dyma chi. Diolch. Gai gacen. Cewch. Dyma chi. Diolch. Oh, dim pres. Gai olchi llestri. Na chewch. Oh. Diolch, Cira. Rhif 2, yn a mewn. Both mean in. Yn in the. Mewn, in a. Iawn? Gwrandewch. Dyma Nia. Mae Nia'n gweithio mewn ysbyty. Mae hi'n gweithio yn yr ysbyty. Iawn? A chi? Mae Nia'n gweithio mewn ysbyty. Mae hi'n gweithio yn yr ysbyty. Dyma Marc. Mae o'n gweithio mewn garej. Mae o'n gweithio yn y garej. A chi? Mae o'n gweithio mewn garej. Mae o'n gweithio yn y garej. Dyma Twm. Mae o'n gweithio mewn tafarn. Mae o'n gweithio yn y dafarn. A chi? Mae o'n gweithio mewn tafarn. Mae o'n gweithio yn y dafarn. Ac i orffen, to finish, quiz. Rwan, dwi'n mynd i siop wyliau. Dwi'n gweld y merched. Dwi'n gweld y merched. Yeah? I want you to answer as the girls. Okay? Yeah. Gai ofyn cwestiwn? Cewch. Gofyn i un. I'm asking one of them. Wyt ti'n mynd ar wyliau? Ydw. I'm asking both. Dach chi'n mynd ar wyliau? Ydan. Ydy'r gwyliau yn Sbaen? Ydy. Dach chi isio mynd i Sbaen? Oes. Ydy'r teulu'n dŵad i Sbaen? Nac ydan. Teulu is plural. Students, dach chi? Ia. Gai ddwad ar wyliau? Na chewch. O na chei.
Wedyn, ar ôl y gwyliau, after the holidays, eithoch chi i Sbaen? Do. Neithoch chi hedfan? Do. Neithoch chi gael amser da? Do. A dyna ni. Edrychwch ar y llyfr, look at the book, a ar-lein, a dyna ni uned 8. Hwyl am y tro.